Lwak ma i Patongo Town Council me rik obwoko lacok awi abili ma i district ma mege dong Town Council liko lum. Can i jami pur yo odiyo lwak ma gitye i Kwania District, ka dong lukwadi ma gitye ki neno me Kitgum gunongo kony ki bot dul ma oguro gin kacel. Apwoyo rini, ajoli ka neno lok aŋe ma ocwiny ki i wan Luo Television, ania Sunday Akumo. Lutedero ma a ki i Patongo Town Council ma tye i Agago District gukatti ka gumonyo matek atika lutela police ma i kabedo meno, ki lok ni tye koko me camcan i kom gin gitimo tic me aun i kom jo ma byek me bal tye i wi kabene, goro tic ma megi tye matek tutwal. Koko tye i kom Yunus Sebirimbu kacel gin ki Frederick Namusegole, ni gua wa kabedo meno me tic ma megi pien pe gitye tic i rwom ma lamal kit mano lwak me guti kwede me gwoko bebedo ki dong lweny i kom bal i Patongo Town Council ki dong Agago District koko lum. Watye ki matut i kom ripot man ki bot Claude Omona. I cawa ma lwak gukeco matek tutwal, gucako dore ki ngwec ki pikipiki, ma nwoŋo gin daŋe ni alokaloka myero timme i opic pa police ma tye i Agago Town Council. Gin guwoto me a ki bus park wa i police station ma nwoŋo i Agago Town Council. Yunus Seburumbi, ma bene tio macalo police officer ma doro opic pa police ma tye i Agago Town Council, tio bene me ka waŋ DPC me Agago District. Police ma en obedo ka dorogi-ni gucako celo muduku malo i wi yamo me miyo bwura i caa ma dano onwoŋo tye ka dore. Muduku ma police obedo ka bayone i wi yamo-ni ocito omako lakin gaŋ acel ma nyiŋe Dennis Bua, ma onwoŋo tye ka lwoko boŋone mere ata mot gaŋ. Man oweko lwak ma gukeco gucako bayo lakidi i kom police ma tye ka bayo muduku i wi yamo-ni. Jo mukene waco ni jemo man otimme pi lok mukene ma obedo ka timme cabit ma okato-ni, ma laŋwec bodaboda acel ma nyiŋe onwoŋe ni Patrick Okema. Police omako en wa ki pikipikine namba UAF 707S i cawa me kafio. Kiwaco ni en Okema oculo cilim me mucoro 40,000 i baŋ, ki cilim 70,000 mukene oculo acen bot police wek ogam pikipikine cen bote. Ento i ŋe nino 5 keken, police dok omako en dok odoco pi bal ma pe giwaco maber bote. Lukin gaŋ ma tiyo tic bodaboda waco ni police i Agago District gucako kaco bodaboda marac tutwal i kare man, ka cilim peke, ideno can, ka pikipiki-ni waragane bene peke, pikipiki meno doŋ lal ata botgi, lokke be liŋ oko. Joseph Komakech, ma tye won kom adek me Patongo Town Council, waco ni tic pa police doŋ odoko rac tutwal kom kare-ni. Andrew Onyuk, ma tye RDC me Agago District, bene owaco ni omio ladit DPC me Agago koŋ doŋ kicwal ka mukene mapat ki Agago, pien koko me aram doŋ tye i kome madwoŋ tutwal. Ka doŋ onwoŋo ni can, bene ci canne doŋ kidene romo. Awor wunu pen cik me Uganda. Pen cik me Uganda namba ne 1 waco ni, "Power belong to the people and you are the people." Yes. Lockdown doŋ peke. Awiny lokke. Ane odiko cawa 2 onwoŋo atye i police station. Ma abino i police station ni, onwoŋo abino ki lok acel keken. Ni labodaboda moni ma kimako, oweko ocito culo cente bene i bank. Ento dok kimako idwoko kany, onwoŋo amito kigonyo, kany kipikine gini. Nachuha Damali, ma tye ladit police ma doro but Kulu Acwa, onwoŋo koko man kun en owaco ni dul pa police ma kilwoŋo ni Police Professional Standards Unit obicako timo kwed i lok man. Pi lok aŋea i Wan Luo Television, an Claude Omona. Jaŋ dul ma neno lok kom aber bedo pa lukwadi ma gitye i Kitgum Municipality gineno gi kacel i Kitgum Oloo kat ki yub me teno kor lukwadi magi i kare ma kwo odoko tek nyo loro piny pi two COVID-19 onyo coronavirus. Man kono bikonyo jo ma gitye i te tela me lukwadi ma gitye i Kitgum, Pader, Agao ki doŋ Lamwo i kin mukene. Won kom pa dul man, John Okot Bitek, owaco ni gibedo ka miyo ciling 200,000 dwe ki dwe bot lukwadi ma romo gin 101 ma gitye i kabedo meno. Nio i mwaka 33. Bitekowa ni man bene bikonyo ko gin wek inoŋ tractor me pur pi lukwadi magi, wek iten ko gin ma gitye i tic pa Lubaŋa i kare man ma kwo odoko tek pi two COVID-19-ni. Watye ki ripot man matut ki bot Vincent Kaguta, en tye i Kitgum Municipality. Kunyoni, Kitgum Diocese tye ki lutic pa Lubaŋa 55 i rwom me Reverend, ka doŋ 36 ma guweko tic macalo adwogi me teggi. John Bitek Okot owaco ni gitye ki yub me cako culo jo magi i wel me ciliŋ 200,000, 200,000 dwe ki dwe, ka muluka kibiculogi ciliŋ 1,000, 1,000 dwe ki dwe nio wa i mwaka 2025. Bitek Okot owaco ni lim man kibinoŋone ki i kom tiŋ atiŋa pa diocese ma gunoŋo ki i lim den, ki doŋ yub mukene calo gwoko winyi kacel ki lim ma Lukricitayo tye ka miyone botgi. Owaco ni i kine me dwe acel, tiŋ atiŋa man ma gitye kede-ni noŋo i kine ka ciliŋ milion 15 nio milion 18, ma twero konyo ludito dini magi ma i Kitgum Diocese ki medo lim, ki medo kero me pur ma megi, dok i kanica kore ki kore bineno ni gimedo ber bedo pa lutela ma megi. Cokcok-ki, Kitgum Diocese ki kony pa lupaco pa Nyeko Johnson, director me Mandulis Power Generation Uganda, gunoŋo tractor horsepower 50 ma nambane tye UBJ 799 U, me ilo malo kero me pur pa Kitgum Diocese i tuttegi me tyelo kor lutic pa Lubaŋa ma i kabedo meno, wek okonygi yaro ker pa Lubaŋa. Dul komiti man ma kicako i mwaka ma okato-ni oyaro atye yub ma megi me tyelo ludito dini i Kitgum Diocese, tutwalle ki timo caka me noŋo lim. Bene doŋ gunoŋo lim makato ciliŋ milion 45, ma guketo i ciŋ Managing Director me Mandulis Power Generation Uganda, ma opoŋo wie oweko gunoŋo kwede tiŋ atiŋa man. Johnson Nyeko owaco ni yub pa komiti man me wilo tractor-ni bikonyo roco ki neno me Kitgum ki yub mapol ma gitye kede me tyelo kor ludito dini kacel ki neno man ma doŋ onwoŋo tye ki peko me banya ma otore i wigi matek tutwal-li. Amy Odu, ma tye injinia ma neno yubo tractor i Mandulis Power Generation Uganda, owaco ni tiŋ atiŋa acel twero tic pi mwaka makato 20 ka kigwoko maber. Omedo ni wek igwok tiŋ atiŋa oter kare makato mwaka 20, mitte ni rwed tiŋ atiŋa man omyero obed ka yubone teretere, tekki tiŋ atiŋa opuro poto makato hectares 80 nio i 100. The Right Reverend Bishop Wilson Kitara, laneno me diocese man, owaco ni Lukricitayo omyero ocuŋ kacel ki gin me neno ni gityelo kor ki neno man me cuŋ pire kene ki mitigi me timo jami ducu pigi kengi me tyelo kor lutela dini. Pi lok aŋeya me Wan Luo TV, Vincent Kaguta. Nicholas Ogwaŋ, ladit ma neno lok kom woro twero pa dano ma gitye i kumal me Uganda, wa i lok kom two twero mapol tye ka weyo opic amege tutwalle i lok kom keto cik pa kaka man ma gitye i Acholi. Ogwaŋ owaco ni twero pa dano gitye turone matek atek tutwalle i kare me kacokke me kaka wek ekelo dano i tim awun matek ma pe rwatte ki lok kom woro twero pa dano macalo dano adana i cik me Uganda ki doŋ cik me wi lobo oko lu i lok kom tic ki dano. Claude Omona olubo kor lok man ka tye ki ripot matut. Koŋ wanoŋ ki bot en. Nicholas Ogwaŋ waco ni i tutte pa kaka mukene i Acholi, bulu ma kaka omigi twero tio ki twero matek tutwal me uno dano ma nwoŋo pe gubino i kacokke. Mogo ki mio pwod matek tutwal macalo goyogi ki odoo ka gin pe gubino i kacokke. Ogwaŋ waco ni man pe tye gin maber pien pe tye ŋat mo ma tye ki twero me goyo, neko, ki keto ret i kom lawote. I tuttegi me neno ni tekwaro odoŋo anyim maber, i kare mukene in inwoŋo ni orders ame otela me tekwaro mukene kwanyo, inwoŋo ni tic mogo ame otela me tekwaro mukene tio, obedo tic ame cawa okene tuno naka turo tic kop ŋo? Turo twero pa dano. Me abolle aye i oficwa obedo tye kede cases apol ame oa i kom tic me kaka, ame jami mere weŋ tye kun gudo twero pa dano. Me acel en aye otye kede cases ame gigoo, onwoŋo ni gigoo dano i order pa kaka, ogoo dano i rwom matek adada, ame keto kwo pa dano dok kan adiŋ. Mukene bene o naka kwanyo kwo pa dano doŋ. Otye kede cases mukene ame inwoŋo ni kaka kobo ni, okay, dano ni doŋ oolo wiwa oko, waryemo i community ni. Ogwaŋ medo ni omyero odito kaka guket cik maber ma pe balo cik pa gamente onyo balo twero pa dano. En lego ni omyero cik pa kaka ki doŋ cik pa gamente, man constitution, omyero weŋ kiwor. So, man doŋ mio akobo ni lutela me tekwaro kede jo a tio pi tekwaro weŋ myero waŋe ŋo ni mene ame ka watimo i tic me tekwaro nwoŋo ber, pe gwenye ki cik pa gamente. Bene wan myero waŋe ka kwene mono ame tekwaro gwenye karacel kede cik pa gamente, wek okonywa i moko tam. Pien ka pe kumeno, inwoŋo ni dok latela tekwaro dok imako tye kwene i prison pi tiyo tic ame turo cik pa gamente. Ame bene ame aloko ni mukene bene tye iye. Pi lok aŋea i Wan Luo Television, an Claude Omona. Lutedero ma gitye i Kwania District owaco ni rac pa yo ma i dwolgi tye weko pe ginwoŋo jami mapol a pigi tego i yo me kwo ma megi. Dok bene tye keŋo doŋo lobo i district meno, pien yo mapol me o bot lwak wek ikub i kabedo mukene matek tutwal pe tye ma tye atir. Man bene tye ka balo biacara pa lungwec ki pikipiki macalo bodaboda ki doŋ lupur mapol pe giromo tero wil ma megi i cuk, pien yo tye marac tutwal i Kwania District ki pol kabedo oko ducu ma tye i district man. Wanong ripot matut ki bot Joseph Ikol Ikol. Tutwalle, ka inen kot ocwe, pol yo weŋ ma i district nwoŋo tye ma pe katte, dok bene nwoŋo ogeŋo yo me tero jami ma kipuro ki i poto i cuk, yo ma cito odi yadi mapat pat, gaŋi pwonye kacel ki wa gaŋi pa dano mukene. Luloc me district man gutyeko ye i kom peko man, dok guwacci man tye ma bino macalo adwogi me peke pa grader ma myero okony district man me yubo yo. Gin acel ma giwaco ni doŋ otero kare malac tutwal nicakke ma district man kipok ki i kom Apac District i mwaka 2018. Geoffrey Alex Ogwal Adyebo, ma tye won kom LC5, owacci meno Kwania District kom kan doŋ tye ka paŋo gureda me tic i gudi ki bot Oyam District kun giculo cente iye. So, aleko ni jo bedo kop ateni wan ope kede nonyo paŋo yo. District anyen, kit an tye aŋeyo kede ni ali pol loki ducu. Gamente puro omiogi nyony. Ento in iŋeo kan icel me puro yo. Omio daŋ ŋat ma romo kede district okene ca. Nen district okene ca te tic ki cen, ento ka mo i equipment gi, pe opuro yo. Ento wan, en, the little omiowa ni, myero dok kono wuro paŋ i nyony, pe dok paŋ i wuro, jo oye miyowa. Ka paŋ oye miyowa, amano ka nyo Dokolo, amano ka Lira, amano pien wun rwat, nwoŋo koni wan okwa megi, ento ikuro dwete, ame obuco miyo cente wa dok, nwoŋo paŋ cente puro yo, bedo kuro. So that's the problem we have. And it is hampering our effort me puro yo. 'Cause nwoŋo ka myero ipur yo abicel, ka kende ipur angwen keken. Cente me yo aryo kene myero iti kede me paŋo nyony, ento kono gin in iŋeo nwoŋo te lero pe tye aŋeyo. So that's the problem we have. Peko a wan otye kede Kwania kan, adwoŋ a doŋ aloro, obedo peko me yo. Peko me yo ni, wan ocako nwoŋo peko me yo ni cakere kare me Apac pokere, kare me Kwania pokere i kom Apac. Te nwoŋo ni dwoŋ a grader duc te doŋ oko Apac. Eka Kwania kan te miyo aboŋo grader. So, omio wan otye kan otye kede peko me yo, kite ame yo myero pure kede pe. Doŋ mio caa-ni ka wan jo me Kwania omito ni yo myero pure, myero me parliament wa en ame myero wot bot president, eka te kobo ni te kwayo grader kede jami ame kwako oko i kom puro yo, ame yowa me Kwania ni te pure. So, kar gin a romo kobbe ni, apwoyo tutwal. Omio naka kadi gweŋe ame tye i yo ya i cako ya i yo me kona i Aboŋo Mola, te wot naka Aboŋo Mola nyo wot naka Agwata, gweŋ mukene pe tye iye. So, omio yoewa pe tye aber. En okene daŋ ya i kona Aboko te wot naka Liru, yo tye arac, pii daŋ. Yo a wan obedo wot i aŋwec okato apol, tye yo okene ame ba cakere adwogo wot, ka iwoto ite tuno Aboŋo Mola, iya Aboŋo Mola wot donyo ite i gine Akalo, ite kuni ba ite Lela, yo-nu tye arac, ame amito ayika. Aya i side Nambyeco, tye yo ame ya adwogo woto i dog nam, pii tye oŋolo yo oko. I kare ma Kwania District doŋ gicako jami weŋ me tic i gudi man, odoŋ cen bot Apac District, dok man oweko Kwania District laboŋo kit gin mo keken macalo gureda me yubo gudi. Pi lok aŋea mucwiny, pi Wan Luo TV, i Kwania District, Joseph Ekol Ekol. Ma itye ineno, i lok aŋea ma ocwiny tye kare bot in ki Wan Luo Television, obedo cen i ŋe ywe macek. Kalo be twoni ki jelela, abiba be kiyo nyithi gweno, owinyo be camo bel i boga, ceŋ obe podho i wi gweno, i wi gweno, i wi gweno. Hello, nyinga Susan Keronen, apwoyo neno Wan Luo TV. Wan Luo TV tye TV mamwa, TV pa Lur, TV Acholi, the larger North, dhano zo. Wumedere anyim ka neno Wan Luo TV, don't go away. Ugoro nam, uwinya biba, uwinyo ugoro nam, uwinya biba ca, uwinyo ugoro nam. Man aye Wan Luo TV, ngec ma tye ki galo waŋ. Apwoyo bedo kwedwa ka neno lok aŋe ma ocwiny ma tye kare bot tin ki Wan Luo Television, wamedde kore ki kore. Dul me Uganda Industrial Research Institute ocako yubo kono yubo labo doki uman mask ma kidoro tyen adek, ki doŋ mere i kom lalony ciŋ me juko nya pa two COVID-19 i Uganda kany. Ladoo wi dul man, man Professor Charles Kwesiga, awe ni ka tye i lega mua ki bot gaŋ kal me yot kom me teno kwot ki gin i lweny i kom two COVID-19 i lobo man noko lu. En bene olego bul me kat ki dyere ma gitye kwede wek eto cing kacel me lweny i kom two COVID-19 i lobo Uganda kany. Watye ki matute i kom ripot man. Labo doki uman gitye ka yubo gin i cuma manyen me yubo boŋi ma tye i Machining Manufacturing Industrial Skills Development Center, man MMISDC, ma tye i Namanve Industrial Park. Alony ciŋ gitye yubone i gaŋ kal pa UIRI ma tye i Kyambogo. Kabedo me man MMISCD ni kono gamente me Uganda aye oketo kono me kelo jami adek ma pigi tego, kelo cuma me yubo jami ma pigi tego i lobo man, ma tye ki rwom ma lamal, tye ki dano mapol ma gitye ki ngec ma atir, dok bene kelo diro onyo tet manyen i lobo Uganda. Kwesiga owaco ni mono dano mapol tye ka nya nyo two COVID-19 tye ka nya i kin dano mapol i wi lobo kulu, oweko kono UIRI gutamo ni gitim jami ma pire tek me kelo tute kacel me juko nya pa two man, me teno kwot ki jo ma dong tye tic kacel me juko nya pa two man odoco i lobo man. Tim man tye ki textile engineers, microbiologists, technologists ki jo mapol ma gitye i gure kacel me keto wi gin ka tic kacel i MMISDC me cobo lek adek ma pigi tego man kono ma gamente okatti kwede ni, ki dong yubo laum dog ki um nyo labo dog ki um man mask ma tye ki poro adek mapapat ma romo kono juko nya pa two COVID-19 maber tutwal. Professor Kwesiga opwoyo matek atika President Yoweri Museveni, gaŋ kal me yot kom ki dong